Hello, everybody's on YouTube. So welcome back to my channel. We learn languages. Okay, today I'm very pleased to take all of you to learn a very new lesson about lesson 46. Okay, so we can go through it all together. Okay, here we go. Lesson 46. Construction. Sentence 1 plus Lao plus sentence 2. Words อ่านหนังสือ อ่านหนังสือ to read the book อ่านหนังสือ to read the book กือหมูกือหมู to feed the pig กือหมู to feed the pig เปลี่ยนผ้าปูโต้เปลี่ยนผ้าปูโต้ to change the tablecloth เปลี่ยนผ้าปูโต้ to change the tablecloth อาบน้ำอาบน้ำ to take a shower to take a bath อาบน้ำ to take a shower to take a bath ตัดหญ้าตัดหญ้า to cut the grass to mow ตัดหญ้า to cut the grass to mow ซักเครื่องนุ่งซักเครื่องนุ่ง to wash clothes ซักเครื่องนุ่ง to wash clothes ยืมเงินยืมเงิน to borrow money ยืมเงิน to borrow money sentences ตามธรรมดาเมื่อค่อยกินข้าวแล้วค่อยมักอ่านหนังสือตามธรรมดาเมื่อค่อยกินข้าวแล้วค่อยมักอ่านหนังสือ Generally when I eat already then I like to read the book ตามธรรมดาเมื่อค่อยกินข้าวแล้วค่อยมักอ่านหนังสือ Generally when I eat already then I like to read the book ตามธรรมดา Generally เมื่อค่อยกินข้าว when I eat แล้ว already or then ค่อยมัก I like อ่านหนังสือ to read the book เล่าสิตัดหญ้าแล้วเล่าสิไปอาบน้ำเล่าสิตัดหญ้าแล้วเล่าสิไปอาบน้ำ He will mow the grass and then he will go to take a bath เล่าสิตัดหญ้าแล้วเล่าสิไปอาบน้ำ He will mow the grass and then he will go to take a bath เล่า he she will ตัดหญ้า mow the grass แล้ว and then เล่า he she will ไปอาบน้ำ go to take a bath เล่าสิกือหมูแล้วเล่าสิซักเครื่องนุ่งเล่าสิกือหมูแล้วเล่าสิซักเครื่องนุ่ง She will feed the pig and then she wash clothes เล่าสิกือหมูแล้วเล่าสิซักเครื่องนุ่ง She will feed the pig and then she will wash clothes
Laos she will คือหมู feed the pig แล้ว and then Laos she will ซักเครื่องนุ่ง wash clothes เราสิเปลี่ยนผ้าปูโตะแล้วเราจะไปโคกินเราสิเปลี่ยนผ้าปูโตะแล้วเราจะไปโคกิน She will change the tablecloth and then she will go to cook เราสิเปลี่ยนผ้าปูโตะแล้วเราจะไปโคกิน She will change the tablecloth and then she will go to cook แล้วshe will เปลี่ยนผ้าปูโตะ the tablecloth แล้ว and then เราจะ she will ไปโคกิน go to cook เหียนแล้วจึงหักบ่แม่นหักแล้วจึงเหียนเหียนแล้วจึงหักบ่แม่นหักแล้วจึงเหียน studies and then left don't left and then study เหียนแล้วจึงหักบ่แม่นหักแล้วจึงเหียน study and then left don't left and then study เหียน study แล้ว and จึงหัก then left บ่แม่น don't หัก left แล้ว and จึงเหียน then study เมื่อเฮาเลี้ยงหมูเฮาต้องเกลือมันให้อิ่มแล้วเฮาจะได้ราคาดีเมื่อเฮาเลี้ยงหมูเฮาต้องเกลือมันให้อิ่มแล้วเฮาจะได้ราคาดี When we raise pigs we need to feed them full then we will get a good price เมื่อเฮาเลี้ยงหมูเฮาต้องเกลือมันให้อิ่มแล้วเฮาจะได้ราคาดี When we raise pigs we need to feed them full then we will get a good price เมื่อ when เฮาเลี้ยงหมู we raise pigs เฮาต้องเกลือ we need to feed มัน them ให้อิ่ม full แล้ว then how we จะ will ได้ราคาดี get a good price conversation เจ้าสิยืมเงินจากธนาคารแล้วเจ้าสิเฮ็ดหยังแดเจ้าสิยืมเงินจากธนาคารแล้วเจ้าสิเฮ็ดหยังแด You will borrow money from the bank then what are you going to do เจ้าสิยืมเงินจากธนาคารแล้วเจ้าสิเฮ็ดหยังแด You will borrow money from the bank then what are you going to do เจ้า you สิ will ยืมเงิน borrow money จากธนาคาร from the bank แล้ว then เจ้า you สิ are going head to do หยัง what they
question word เมื่อค่อยได้รับเงินแล้วค่อยจะซื้อรถใหม่และคืนใหม่เมื่อค่อยได้รับเงินแล้วค่อยจะซื้อรถใหม่และคืนใหม่ When I get the money I will buy a new car and a new house เมื่อค่อยได้รับเงินแล้วค่อยจะซื้อรถใหม่และคืนใหม่ When I get the money I will buy a new car and a new house เมื่อค่อย when I ได้รับเงิน get the money แล้ว and then ค่อยจะ I will ซื้อ buy รถใหม่ a new car และ and คืนใหม่ a new house เจ้าสิอ่านหนังสือแล้วเจ้าสิเฮ็ดหยังเจ้าสิอ่านหนังสือแล้วเจ้าสิเฮ็ดหยัง What are you going to do after you read the book เจ้าสิอ่านหนังสือแล้วเจ้าสิเฮ็ดหยัง What are you going to do after you read the book เจ้าสิอ่านหนังสือแล้ว after you read the book เจ้าสิเฮ็ดหยัง What are you going to do อ่านหนังสือแล้วค่อยสิไปนอนอ่านหนังสือแล้วค่อยสิไปนอน After reading the book I'm going to sleep อ่านหนังสือแล้วค่อยสิไปนอน After reading the book I'm going to sleep อ่านหนังสือแล้ว After reading the book ค่อยสิไปนอน I'm going to sleep Okay here are some notes you have to learn more Okay so the first point is the word Lao Lao is a sentence connector and it is used to link the first sentence to the second sentence and it tells one thing happened after the another okay for example เราสิไปตลาดแล้วเราสิไปโรงหมอเราสิไปตลาดแล้วเราสิไปโรงหมอ yes he's going to the market and then he's going to the hospital okay so the word แล้ว mean to link the first sentence and the second sentence okay mean it's tell one thing ไปตลาด and then another action is ไปโรงหมอ yes okay so the second point the word there in the question indicate that the questioner is expecting a multiple answer okay questioner expect multiple answer for example เจ้าสิเฮ็ดหยังแดเจ้าสิเฮ็ดหยังแด it means that what things are you going to do okay and then you answer with multiple answer for example here ข้อยสิกินข้าวแล้วข้อยสิมาเซาเมื่อยข้อยสิกินข้าวแล้วข้อยสิมาเซาเมื่อย you can tell more activity you are going to do next and then okay so the word there here it mean you can answers multiple answer you can answers more the activity you are going to do next and then yes okay my today lesson come to the end now I would like to say thank you for viewing my video's lesson please like comment
and share my videos lesson. Okay, one more thing, don't forget to subscribe my channel so that you can learn more lesson. Thanks again. Bye bye. See you next time.